10টা बाजियो tabukbo kwbangma borok thuisa muktrwi mayang tongna hingke ang tabuk kisisa suggestions rwnan musungmani khe mo haisi chini borok rok phatarok sajak kwbangma borok procedure bahai ke online form fill up khainai abo saiman phano kwbangma borok saimania amo hai borok bo tongo ga aje saimania borok rok borok belai jwngjalo tongo saimanjak borok sida se jwngjalo tongke saimania to tei jwngjalo tongnai aboni bagui chini borok rok jara omo hai situation hamio klaijak o borok rok maximum borok no sao helpline number rogo call khaiga ke call receive khaijakya minister rok MLA rok borok no call khaiga ke call receive khaijakya call receive khaibo tei kaisa number forward khaireka oro call khaidi aborok se help khainai hai hinai rei remani yagulobo arni theke bo suba sumani am haike 10 12 13 ta number gurimang lengpra winai hoirani mani yagulobo nini kono result maya amai situation ek laimani bagai chini borok kwbangma jwngjalo tongo aboni bagai ang kindly khoinai please minister MLA montri rok norokni je system jodi thik ongya tongke system no thik khainani try khaidi obo norokni samung ar tei kaisa hingka hingke tabuk Bangalore ni theke train rwjakha Chennai ni theke bo rwnai hinui khwnao phiaba Mumbai tei Orissa tei kwbangma haste o tongnai rok Kerala rok tongnai rok arni bo asok population bo bangya chini borok rok hingke Tripura hani borok rok hingke ah jaga rok hingke government train rwnai de rwya abo takbo guarantee kwrwi kho aboni bagui norok jara form fill up khaiya tongkhangke online form fill up khaiya jodi kebo ongoi tongkhangke ba khaijakya kho ongoi tongkhangke immediately norok khaina ningtong norok khaiyi jodi kwbang kok borok kakha hingka hingke tarpore no o jagao nini borok nini train ni byabostha khainai amo hinui khwnao tei hingka hingke jara tabuk already train kakha ba bus bai state o hasteo kifili tongo borni bagui bo happy journey tei safe journey ni bagui ang suri sano tei norok phainai jotono quarantine bo maintain khaibedi quarantine maintain khaya karinai kamio parao phaika hingke abo chini hasteo teibo halok sitra boyar sitra sibri tubunai norok already saimankha chini hasteo already 100 cross khaika je corona manjaknai jotono BSF nini ambasa Bangladesh border ganani kaisa camp ni hingka hingke aboni bagai belai uanama singsa o situation belai khe jora hamyani situation o jora hamya chong jotono yak bai yak romoi kongchuk jalaiyawi khaglaiyawi chong ma goklainai tei je mansak nijini gana gini kwrwi borok no bo chong chubanani try ma khainai chubanani bwkhama swnamnai ani kamio tini ang bolongo thangpaimani yagulo chong tipramo thantika chong hamesa chubai tongo tini ani kamio bo haike no khoroksa paralysis wngjakgui nai kwdwkma sal romwinai boroni nogo samung humung tanglaimaya chalaimaya haimoi tongo ah jagao ang khorang khobor koktoma mankha matro no logo logo no thanginai ah jagao chubachu khaiyi ka chubachu khaiyi mani yagulo mairung rok kisa misa tei
thok som mosa piaza alu amahai rok tuni rika phiaba ambai boroni sungsaro tei waisa sungsasa mukhang ba boroni tongthok masal kifili fainai amahai wngui maya amahai wngmani hingkha borok bini je aroni je patient paralysis bini treatment wngya sujaro tei abo kifili fainani osombob amoni bagui bini treatment ni bag chana nungmani srang kri ke baike treatment khainai a treatment ni bagui bo bono chuba horna bagui norok jotono kisa jatiyo klaidi ani page o thangui naidi ani page o thangkha hingke norok nuknai a page ni bisingtwi no norok boni account number rok mannai a account number twi norok chuba horoi mano jotono no hor kaham hambai safe tongdi safety tongdi kaham tongdi.